Le FFV ما بقاش يولي. Le programme du FFV existe. Maintenant, شوف، نروح معاك في l'analyse تاعك، مليح la question تاعك. قال غدوه، bon، النظام هذا لا كان فتح المجال السياسي، ça veut dire que on est en plein dans la transition. Parce que علاه؟ باش تفتح المجال السياسي، اولا لازمك تنقي الساحة السياسيه. بما معناه كي تفتح المجال السياسي، اولا تحاسب les FLN ولا RND والاموال اللي عندهم، وتحل البرلمان وتحل le cénacle، راك تبع فيها، وتحل les mairies كاع وترجعهم اداريين في المرحلة الانتقاليه، ماشي منتخبين من طرف الشعب. تنقي المجال كامل ومن بعد تقول درك on ouvre la politique sûre avec des échéances précises. هنا oui، ça veut dire رايحين ننتقلوا المرحلة الانتقالية حقيقية على اسس حقيقية نظيفه. بصح لا كان تخلي لي le FLN تعطيه 14 الف مليار دينار في الشهر، وتخلي لي ل RND يصرف من الخزينة العموميه، وتجيب الاحزاب الاخرى وتعطيها تشيبا تحت الطرف et tu manipules، ما كانش هنايا. Mais dans l'hypothèse وين كيما تقول انت، bien sûr انا الراي نتاعي، mais ça reviendra la décision globale نتاع جماعة ال CRN، mais الراي تاعي انا الياس رحماني، غدوه تقول لي OK ça y est، اسقطنا الدستور، اسقطنا الوحايد، نحينا الميار ولاو des directeurs de collectivité en attendant الانتخابات الحقيقيه، نحينا les députés، نحينا les sénateurs، لغينا الدستور، نروحوا لدولة قانون. دوك التيارات السياسية مرحبا بهم، بصح على نفس الخط نتاع الانطلاق، وماشي الدولة هي l'arbitre. Y a plus الدوله، il faut que الرايس يديك، اسمح لي، il faut que الرايس lui-même يديكلاري في un discours solennel باللي خلاص راح يكون juste الاداري السامي، وماشي القاضي الاعلى وماشي القائد العام للقوات، راح يكون الاداري السامي لتمرير شعله انطلاقة المرحلة الانتقالية. انتقاليه، OK. Dans d'autres conditions, c'est une arnaque, c'est une supercherie. On n'y participera pas, on reste sur être des révolutionnaires parce que على بالنا راح تدخل في الحيط وراح يبدلوا حسن بحليمه وعيشه بالخير et cetera، mais le système reste lui-même، ce qui s'est passé depuis عام التوت، voilà. Non, انا قلت لك si jamais par exemple ما على باليش le gouvernement اللي يجي ولا c'est pas، il va ouvrir la scène politique، يحبس كاع les financements تاع les partis اللي راهم في الجزائر، y aura plus de financement من ال gouvernement. Est-ce que حنايا alors ça veut dire حنا عندنا on aura un pied élevé، نجمو ندخلو participer politiquement avec le financement تاع la diaspora؟ حنا شوف، si le climat est assaini، la scène elle est assainie، pour nous ça pose aucun problème. حنا ما جيناش للتدمير، جينا للتعمير. On est pas là pour détruire، on est là pour construire tout simplement. ما عندنا حتى، شوف، ما عندنا حتى مصلحة باش نعطلوا امر مليح، كيما حكاية les discussions، اسمح لي، كيما la discussion بين l'agence fédérale russe des investissements à l'étranger والجزائر pour la production تاع le vaccin مع صيدال، c'est une excellente initiative، حاجة مليحه، حاجة مليحة à condition ماشي نوليو برك usine يخدم. Il faut qu'il y ait un transfert de savoir en même temps et qu'on participe à la recherche biologique et biomédicale et de la pharmacopée avec les Russes. ماشي نفتح لك وزينات et un marché africain قد عزرين وانا ما ندي والو، نولي خديم عندك، نخدم لك، نعمر لك القرع. على بالي، على transfert technologique. Voilà, transfert de savoir, échange, etc. Ils sont développés dans certains trucs, il faut récupérer. France, elle est développée, il faut récupérer. L'Allemagne, كيف كيف, etc. On est un pays qui a besoin de tout. Mais oui, bien sûr, انا الراي نتاعي، حبس، الراي تاعي اذا مش تاع CRN، ال CRN يقدروا يفوتوا على الامر هذا parce qu'on vote بيناتنا، mais الراي نتاعي انا، si toutes les conditions sont assainies، حاجة اخرى، لازم l'État il récupère tous les biens immobiliers des domaines octroyés au RND, au FLN, y compris les sièges sociaux. يروحوا يشريو فيلا وحدهم، اسمح لي، يشريو فيلا وحدهم يديروا فيها البيروات، mais tous les biens. Des domaines octroyés au FLN doivent être revenir، كيما نقولوا حنايا لدار التراب ولا مش كنسميوها هنايا اللي تسير الامورات نتاع les biens vacants، voilà، doivent repasser aux biens vacants. يسمى المعنى تاعها نعاودوها zéro. Non mais c'est ça، mais اسمع، bien sûr c'est ça. كيفاه نعطيك R4 والاخر نعطيه لامبورغيني نقول لكم روحوا ديروا course؟ ها ما جاتش، باين باين واش يخرج. On sait jamais تصرا، est-ce qu'on va changer la stratégie؟ Non، لكن شوف، لكن هي ما تصراش، لكن هي ما تصراش باش نجيبها لك من الاخر، mais لكان صرات، mais bien sûr on change de tactique، pas de stratégie. Nous on est pour la construction de l'état de droit، pour l'identité amazigh affinée, je dis bien affinée et certifiée. On est pour le tamazight، unique langue nationale نتاع la terre هذه qui est une terre tamazight. On prendra le temps نتعلموها، mais on fera très vite باش نكتبوها avec ses dictionnaires، ses synonymes، tout tout tout، la grammaire نتاعها، la phonétique نتاعها كاع. Ça c'est notre combat. ولا صرات on deviendra parti politique. اه، انا ما نوليش parti politique، نتوما توليو parti politique. إيه، حنا السيارة. ايه تحبوا، bien sûr، mais c'est normal، تحبوا توليو parti politique، وليو parti politique avec le programme du CRN. Mais une fois que la politique est lancée، par exemple، une fois que la politique réellement est lancée، يعني نجوز المرحلة الانتقاليه، الناس تاع ال CRN يقدروا يكملوا، ça sera un parti structuré et cetera، والناس يكملوا فيه. Mais bon، الناس ils sont libres aussi، انا personnellement je quitte. OK، انا باش نشوف ال point de vue تاعك والاخر يا خويا، c'est احتمال كيما نقول، on sait jamais parce que جيني خويا، شوف، ça tombe sous le sens. شوف، اي واحد في الدنيا هذه، حتى من ربي يقول لك ان جنحوا للسلم فاجنح لها. اي واحد في الدنيا هذه كي يلقى كيما نقولوا حنا un climat qui va être assaini ونيه حسنه، de bonne volonté، de bonne foi، انا نحارب ونكسر، هاي de bonne foi خويا، خلاص. صح، لا لا يا خويا، ما نطولش عليك. الله يسلمك، le plaisir est pour moi. Bonjour à tout le monde. يا خويا ما يسمعوا فيك. هذيك la blague تاع زيزيستي تعلمتها شوية اليوم، انا انتم اللي خرجتوها، بصح. ميرسي. يعطيكم الصحه، بسلامه. ميرسي جيني، ميرسي. La question، elle était excellente. J'ai beaucoup aimé personnellement. J'appelle Madame Lauria, maintenant je connais le numéro.